Hezo yián to golotor. Ó bazi horoti, alok alok gora foribo zendilla tuñí, eçé gewa a, gewa ba, e for be, ba a for ba, kinneya a for ya, kinneya a for ya, endilla oçé giyan óle ho, oçé, hezo matai de eçé, to eçé kiya matai no fariba, eçé kiya tinnúa, tinnúa ekkuare fúañti mator, tóile añí amottu fori di, ibá endilla gorí huru, hezo mata de, hezo mata cíkite ógoi age, yián buzá foribó. Ra u for ru ne, ha a for ha, ru ha, ru ha, ru ha, ru ha no, ru ha, ru ha, kinnaya nga, yang, ru hang, ru hang, yang, ru hang, ga kinnaya a for gya, Ruáingga, en fore diba Ruáingga, Ruáingga yó no hoibo, hár yó no toliba, hár maze otometik tela oddók asé ere. Buijjó né? Hár oddókor abas asé. Añí ehón fori di de, endilla, endilla gorí hé zomata foribo de. Ibá hátoccá, añçáccá húrufor bútore kinneya a for ore leikká duwa, eçe kiyá foijjó, eçe kiyá fori no farór, yían ó saá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Háfez Dildar, ba añí hé zomata dira. Ba o for hár bai bo, bai, ba o for hár bai bo, kinneya, kinneya na, en, boin, kinneya na, en, boin. Ó hoilá boin hoi duwa, ó sibi diyo duwa, e sibar lofzo iba. To no óiyo niki? Ba o for tela bo, bo. Kinneya, kinneya na, en, boin, boin no óiyo. To iba ki óiye de? Kengori no buzó de, arekka gom gorí buzái do se. Iba boin no óiyo ne? Iba asóle yar alfaz. Sakin alfaz táile kaidar mazé hoódde, ya baade ar uggúa zodi nar abas táke de óile, yían mazé kinneya dite hoiyé de, kaida endilla de. Lekin hézo endilla gorí mata foribó. Adá wa no bái, enga hoté iba huruf iba, adá war abasor huruf iba, iba uggúa mukammal huruf. Wa, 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 wa no foribó diri, u no foribó diri, u, wa, Urdur wa ziba asé iba wa ne, buijjó né hotá? Tóile ki wa a for uggúa asé de wa, amottu wa a for, wa alif uggúa asé de, wa fore de iba, e wa Allah, ainné de huruf iba. Ere addenna, addenna ages tages nai. Kaidar mazé tuñí só ere, ín hone hoiyé de, ín ende maincé hoódde hotá. Yá hotá buijjó né yá? Tuñí buzá no foribó né? Bidiyo ibá 500, 600 zone saiyé, 3 góntar bútore beggúne oke diya aiccé, ín borabor diya, en hoódde. E banaiyó mazé, ítar hotá fúniyóre tuáñra inkar goródde. E Kullumma Suraiyar hotá fúniyóre inkar goródde. Tuáñre añí deháiyum né, 600 zone saiyé de, góntar bútore beggúne oke diya. Tará ki ki lekí diye añáre? Yían buzá foribó age. Hotá buijjó né? Assalamu alaikum. Ji, one añár hotá buzí no faródde, añí onor gín buzí farir. One hoódde añí buzí no farir. Te onor fora, leká, hézo mata, ín dekíle añáttu de mata gúrar. Ín ki? Añí de etodin hoi no fari, endilla kiyólla. Toi one eçé hásot mazé edún kilíyar dile ham no óibo. Onor loi ete cúndor hotá hoitam añí. Te ehón ki gorí mane hílo gurúfor mazé mato. One zin hézo fori dór, bade héndilla kaida ekkán añáre buzái dór, ín gurúfor sáte hoilé dui zone cíki faribó, dui zone fúni faribó, dui zone fúnok. One onor boardor maincé dó no foribó. One zendilla foror héndilla onor zuban komitir maincé dó héndilla no foribó. One hontu cíki onor bazi. Héndilla honna fara illo de. Añáttu mata gúrar gúm no aiyér. Keéngorí ere ze honó uggúa ekala sakin horófe ar uggúa horófor keéngorí hórkot sára foribó. One kinnaiya, kinnaiya nayon boin. Ra u for ru, ha a for ha, ruha, kinnaiya ngayong, ruhaing, ga kinnaiya a for giya, ruhaingga, ín hoto fora bazi. Inde one ki one to buzá mon ladde one ín. Notun fonná foitto gólé de bái, hítara de éilla gorí no foribó. Toi añí Rohingya fonná beggún buijjí, onor hálot saidde. Rohingya fonná beggún bari hába lagi, fottí boardor kaida óite giya óite. Rohingya zubanor kaida bec kom ói faribó de kiyólla, uba uggúa kaida foijjé, íbar kaida íba lekér, añí uggúa kaida foijjí, añár kaida añí lekír, one uggúa kaida foijjé, onor kaida one lekór. Hé no faribó de, kintu kaida mutabek leká bec kom ói faribó de, abas omma de honó ki bec kom dóri no faribó, incállah. Rohingya fonná bari hába lagi añára hín. Honó ki añárar uggúa mani abas omma de íba éilla kiyólla óibo hoi no faribó de, incállah. Toi iín hodún one ki hoór? Hín de añí buzí no farir. One añáre zedún añáre binda hoór. Hín no goijjó bazi ókkol, hín añárattún no gole, onor hín añí belkúl buzí no farir. Onor hín beggún gollot, hín buzí de añí. One ar uggúa maincóttu fusár loi gurubor sáte ere. One gurubor mate aiyó ere no.